Ngo hari umugambi mushasha w'uko abanyagihugu bafungura neza mu ntumbero y'uko bokwirinda ingwara na ziriya. Ibi rero bigashyikirizwa n'umupfasoni Jeannette Karire Kinyana, icegera c'umukuru wa CFCB. Tumwumvirize. Jeannette Karire Kinyana, ndi cegera cy'urongoye CFCIB, ni Chambre Fédérale de Commerce et Industrie du Burundi. Hari urunani mugiye gushinga mufatikanije n'ishyirahamwe PAM. Mbega mwotubwira ibyo ari byo, intumbero yo gushyiraho urwo runani niya? Urwo runani rw'abagwizatunga canke n'abikorera utwabo ni ruje nirwo rwari gusigaye rwonyene, kubera hariho ku isi yose hariho barahagurukiye ivyerekeye gufungura neza no kugwiza ibyo gufungura neza kugira bagwize birinde ingwara zifatiye kudafungura neza. Hanyuma rero hariho leta y'u Burundi yafashe yaciye ifata uyu mugambi nka nkama, hanyuma ibice byose by'igihugu, tuvuge ari abashingamateka, ari abikorera utwabo, ari abaserukira leta, ari ibice byose biragira urwo runani, hanyuma kugira dushire hamwe. Uno munsi rero twaramutse twebwe nk'abikorera utwacu ibyacu, twaramutse rero duca duja hamwe n'ama entreprise kugira tuje dutore abazoduserukira, dutore n'ibyo tuzogenderako. Nicyo gikorwa c'uno munsi. Hari agahaze, hari ico mwari bwabone kitagenda neza kuba urwo runani rutari ruhari? Ego, cyane cyane kubera umwe umwe wese yakora ibyiwe, akabikora uko ashaka, akabishyira mu isoko, tugakurikiza gusa bamwe bamwe inyungu canke ugushaka gufasha. Mugabo ubundi dukoreye hamwe tuzokora ibintu bitumbereye dukurikije ibyo na leta n'amapolitike ya leta yashinze, dukurikije kandi n'ibyo abanyagihugu bakeneye kugira bafungure neza. Urumva rero yuko izo nani zose zishigize hamwe tuzoca dufasha umunyagihugu muto muto kumenya ibyo afungura n'ingene abifungura n'ingene abitegura. Cyane cyane muri twebwe harimwo n'abakora n'abarima ibyo dufungura, ibyo twita agribusiness, bakabirima, bakabigwiza, bakabitegura, bakabishyira ku isoko. Ibyo rero tuzoca tubibandanya kandi tubigwiza, hanyuma bibe byinshi kugira abanyagihugu babironke ari byinshi mu masoko, turonke ibiriho bifise novuga akanovera keza, bigirira ingaruka nziza amagara y'abantu. None urunani kugira ngo mushobore kubishyiraho mwisunze iki? Ni intango yabo? Ni intango ngaha mu Burundi, dukurikiye ibiriko biraba ku isi yose. Uburundi nibwo bwari busigaye ku isi yose urwo runani rutariho, aha abandi mu bindi bihugu bageze kure. Nicyo gituma ngaha anye turiko dushaka kwihuta, umwaka w'2019 uhere tumaze kugira urwo runani, tumaze kumenya n'ibyo tuzokorerako. Ibyo rero Uburundi buzaba bugiye no mu bindi bihugu. Murazi yuko mu minsi iza tuzobisigura kandi dushigikiwe cyane ni les hautes autorités, kugira tumenyeshe inzego nkuru nkuru, kugira tumenyeshe, tushire ahabona n'ibyo tugiye gukorerako. Ubwo rero ni Uburundi bugiye hamwe n'ibindi bihugu.